Oke, kita berangkat dulu ke lokasi wali kota ya, ke acara wali kota Cup. Yuk kita mulai perjalanan. Ke lokasi wali kota Cup sekitar 10 menitan lah kurang lebih, dan saya sendiri ya berangkat dari rumah pagi-pagi banget biar melaksanakan di lokasi. Alhamdulillah sudah nyampe di lokasi depan kantor wali kota Tasikmalaya. Saya ya akan memainkan indukan dari ternakan ya, yang ini akan memulai. Ini acaranya nanti sekitar jam 10, katanya di jadwal jam 10 kita mulai warming up. Dan untuk kelas warming up ada kelas black. Nah, di sini kita udah nyampe di lokasi ya. Ini depan kantor wali kota Tasikmalaya. Ini kantor wali kota Tasikmalayanya ya. Nah, di sini kantor wali kota Tasikmalaya. Kita nyampe di lokasi di sana. Lokasinya di belakang ya, di belakang di sana, di lapangan tempat parkir. Kita akan di sana. Oke, udah masuk dalam kantor wali kota. Nah, kita mulai setting dulu ya. Setting dulu si burungnya. Nah, inilah kantor wali kota Tasikmalaya. Sini, dan lokasinya itu di sana tuh, di lapang tenis. Lokasinya nanti di sana. Nanti kita ke sana. Sekarang kita jemur dulu burung dan mandiin burung dulu. Nah, yuk kita buka dulu. Oke, kita buka dulu kandangnya, kerodongnya. Nah, burung udah mulai nafsu lagi. Kita buka dulu kerodongnya. Kita mandikan dan jemur. Ini padahal ekornya lagi jadi, lagi tumbuh ya. Apa-apa sih, penting hadir dulu lah. Kita buka dulu semuanya, beres-beres. Nanti kita jemur. Kasih kroto dulu ya. Nih, saya kasih kroto sebelum dimandikan. Kita mandikan dulu aja deh. Mandikan dulu. Sekarang biar angin-angin aja dulu. 5 menitan kita mandiin semprot ya. Burung udah mulai nafsu nih. Mudah-mudahan nanti pas waktunya berani bunyi di atas dan keluar ngebrandnya.
mandikan ya burungnya. Kita semprot aja dulu. Sampai basah ya. Nah, biar berenang nanti sendiri ya, kita kasih air aja dulu di kolak pemandiannya, kolak minumnya ya. Mandiin dulu ya biar seger, mandi sendiri nanti sambil dijemur ya, mumpung ada panas. Nah, setelah dimandikan dan dikasih pakan, lalu kita jemur ya. Nah, kalau kita jemur, jemur dulu paling setengah jam lah, nanti dikerodong lagi. Nah, kita cari sarapan dulu. Saraya Pak? Gorengan atau saya? Oh. Leput. Ya. Ini pun leput isi mah? Leput isi 12 ini. Kita cek lihat ya ke lapangan dulu, ke lokasi lapangan. Kita lihat di lokasinya, ini di lapang tenis ya, lapang tenis kantor wali kota. Oke, kita masuk ke lapangan dulu. Halo. Nah, inilah dari panitia BC. Kumaha sehat? Alhamdulillah. Kumaha penilaiannya? Insya Allah penilaian kondusif, silakan ada perwakilan di setiap komunitas masuk ke lapangan. Oke, siap, terima kasih. Nah, ini gantangan. Ini ya, ada berapa ya? 70 gantangan. Nah, di sini ada 70 gantangan. Ini didukung dari Pinesa ya, Stingbite Exotic Grandia. Nah, ini ada 69, 70 gantangan ya. Ada 70 gantangan. Ini kalau kayak gini enak sih lokasi buat lombanya. Cocok, luas. Oke, kita nunggu aja nanti ya, kita mulai ya sekitar 1,5 jam lagi lah ya, 1,5 jam lagi ya. Ini pembelian tiket. Nah, Om beli berapa Om? Po ganteng Om. Dari mana Om? Dari mana? Dari Zimbabwe. Oh, Zimbabwe. Tiket. Nah, ini pembelian tiket bersama teteh-tetehnya tuh. Din, Nih, hari tiket sekarang seberapa Mang? 50 sama 30. Tiket khusus Ciblek. Ya nu ana ya nu kan tinggal nomor anu jam 5-an juga. Tiketing.
Ini satu sesi lagi akan segera dimulai kelas cimek. Inilah peserta dari Sumedang. Burungnya atas lampu mirabi. Ini dari Ciamis. Ya mangga, HP teh. Burungnya sudah jadi. Ini dari Ciamis lagi menyeting, satu sesi lagi main. Ini tradisi mengobok burung ciblek. Om, kenapa ini ditempel di kang Om? Biar apa? Baru migrain. Nah, ini tradisi mengobok ya. Masukin aja Om, betinanya nih. Nah, ini ada peserta dari Bali. Beli, gimana Beli? Bagaimana perjalanan jauh dari Bali ke Tasik? Jam berapa Mas? Berapa jam nyampe sini? Jakarta tuh, Jakarta. Oh, Prokerto hadir. Jakarta. Oh, Zimbabwe ini nih, hadir nih. Ini dari mana ini? Ini dari Hong Kong. Wih. Satu sesi lagi akan main kelas ciblek. Mulai siap-siap sibuk. Everybody shake your baby. Kick. Nah, ini ada peserta dari Bali. Beli, gimana Beli? Bagaimana perjalanan jauh dari Bali ke Tasik? Jam berapa Mas? Berapa jam nyampe sini? Jakarta tuh, Jakarta. Oh, Prokerto hadir. Jakarta. Oh, Zimbabwe ini nih, hadir nih. Ini dari mana ini? Ini dari Hong Kong. Wih. Satu sesi lagi akan main kelas ciblek. Mulai siap-siap sibuk. Everybody shake your baby. Kick. Juara dari Sumedang, Zimbabwe. Woi, mantap. Mati. Woi, udah foto, woi.